Ikamatha video iyi mukhala mutadziwa mbiri ya nyimbo iyi idapereka mwayi waukulu kwa Chifuniro popeza inamutchukitsa komanso kumudziwitsa ku mtundu wa Amalawi. Anachitidwapo feature ndi oyimba dzina lake Toast mu nyimbo yamati Hakuna Matata. Mu 2018 momwemo anawina UMP Award pa Best New Act. Grupu lao la Njuchi Zitatu adatulutsa mahiri. Anayitendwapo ndi president ndi kukayimba pa nthawi imene president anali ndi zochitika. Adavinapo pa stage limodzi ndi Patricia Kaliati. Anthu ochuluka kwambiri album imeneyi anayikonda kwambiri. Eri watulutsapo nyimbo maulendo angapo. Adatulutsapo nyimbo Book of Eli imene mudali nyimbo ngati Naomi, Honesty komanso Mine pa 16 December mchaka cha 2022. Adatulutsapo nyimbo ngati Book of Z imene inali EP imene munali nyimbo ngati Zitayi, Zitheke, Zedi komanso Zithe. Adatulutsapo Red Flag EP imene anthu atalimbikira. Anthu ambiri anakondwera kwambiri komanso Malawi music industry inagwedezeka kwambiri pamene oyimba wachichepereyo anatulutsa nyimbo ina yoti Why imene anayimba moonesa chidwi chake pa oyimba dzina lake Senji. Pamene Senji anankhu skate mesa tizikondana. Komabe ngakhale munthu utakhala kuti ukukondedwa ndi dziko lonse lapansi, ngakhale munthu utakhala kuti ukukondedwa ndi munthu wina aliyense, imafika nthawi imene anthu ambiri amakupasa question mark. Imafika nthawi imene anthu ena amafuna kukuluzisa temper. Eri Njuchi nthawi ina yake mchaka cha 2022 mwezi wa Mei, Eri Njuchi adaganiziridwapo nkhani kuti ali okhuzidwa pa imfa ya Matse. Iyi ndi nkhani yonse imene zinakhalira. Martin Nkhata atamwalira, Eri Njuchi adatulutsapo nyimbo imene amati Gugugu. Nyimboyi ankafotokoza mawu akuti muzangomva wina wafa, muzangomva wina ndamutembenuza, apolisi azandimanga. Now, mawu amenewa anthu ambiri anasangalala kwambiri, anthu anavina for it was very creative. Now, Martin Nkhata atamwalira, nyamatayo anachita perform bwinobwino koma anthu adakali kumaliro komweko. Page ina pa Facebook adalengeza kuti Eri Njuchi ndi amene wapha Matse chifukwa adali atawauza kale anthu kuti muzangomva wina wafa. Now anthu ambiri kumvesesa kumawavuta, anthu ena anazitengera zinthu m'manja mwawo kuyamba kuyankhula kuti Eri Njuchi ndi amene wapha Matse. Ma Facebook page ambiri anali akuthamanga ndi uthenga umenewu, ngakhale ena pa YouTube analengezanso uthenga wake omwewo. Izi zidayika mkwiyo kwa anthu ambirimbiri chifukwa pa list nthawi imeneyo pali anthu monga KK komanso Gwamba. Pa nthawi imene anthu anali kumanda, anthu ena ankafuna ammenye mwanayo koma achitetezo analeresa, ndipo anthu ambiri anali akumuukira nyamatayi. Komabe iyeyo ndi munthu odekha, sanabwezere china chilichonse, sanayankhule china chilichonse kufikira mu nthawi imene analemba pa Facebook page yake kuyankhula kuti analibe maganizo ena aliwonse even mmoyo mwake kuti akanakhonza kuimba nyimbo imene anayimba ya Gugugu. Komanso kuphatikiza apopo analibenso even clue ina iliyonse kuti siku lina azayimba nyimbo imene anayimba nyimbo ija ya Malo Azi, azayimba ngati tribute kwa munthu wina posazikana naye pamaliro. Komabe still more adapepesa kwa mitima yonse yosweka komanso kwa anthu onse amene sankamonera kukondwa mwanayo. Anthu ambiri adali kumbuyo kwa mwanayo kuyankhula kuti zamase zachitika, anthu sakuyeneka no kuchita chilichonse chofuna kuonesa kuipa kapena mkwiyo pa chinthu china chilichonse chifukwa cha nyimbo ya Gugugu. Izi zachita kuoneseratu kuti ngakhale munthu utakhala wabwino chotani, still more pamazafunika nthawi ina yake you have to explain zinthu zimene iweyo sunachite.
ndi cholinga chofuna kuyeresa dzina lako kokha basi. Komabe ngakhale kuti zili choncho, Eli Njuchi ndi woyimba amene izi sizinamfole ndi watipasa mahit ochuluka kwambiri after nyimbo ya Gugugu. Adayimbapo nyimbo ndi KK, nyimbo ya Rose, adayimbaponso nyimbo ya Dua. Pano watipasa nyimbo kuti Mijedo. Pali mpikisano waukulu pakati pa Driemo komanso Eli Njuchi. Funso ndilakuti amene akhale kaswiri ndi ndani? Eli Njuchi wachidwapo recognize ndi makampani komanso mabungwe angapo, monga nthawi ina anakhalapo ambassador wa WWE Snack, komanso panopa ndi ambassador wa Nyasa Big Bullets. Ngati mwayikonda video iyi yoonesa yofotokoza mbiri ya Eli Njuchi, mukhonzanso kukondwesedwa ndi mbiri ya KK, bwanji mutaonera video imene ili pa screen. Tikakumanenso kumweko in 5 4 3 2 1.